Tere! Minä olen Jaan. Kuidas läheb? Mul on küll super, nagu teid nii palju on. Tulime siia ja siis ma ütlesin tütrele, et istu rahulikult esimesse ritta. Mitte keegi ei istu, mitte kunagi esimesse ritta. Täis on. Isegi pidu käis seal juba. Ja mina olen inimene, kes uurib, kui nüüd siia tuleb, siis mitmeid erinevaid asju. Värvikamma ei ole kõige parem, aga minu teemad on psühholoogiast, ajuteaduseni ja tehisintellektini. Viimastel aastatel mul aru saanud, et õigem on nimetada sa tehisaruks. Ja minu enda haridus on samasugune. Ma õppisin alguses psühholoogiat. Õige kiiresti sain aru, et ajuteadus on huvitavam ja Eestisse tulles olen siis tegelikult osati või isegi peamiselt tegelenud tehisaru uurimisega. Ja niimoodi, olles nende kolme valdkonna kokkupuute punktil, siis probleem on see, et inimesed vahel küsivad, et mida sa teed üldse? Mis asis on, mida sa teed? Ja õnneks nüüd on see parem. Tänasel päeval on parem, sest teil kõigil, paljudel teist on kokkupuude tehisaru programmidega, eks? Ja siis on rohkem aru saada, et jah, kui nende tehisaruprogrammidega suhelda, siis võib küsida küsimusi nende kohta. Ja need küsimused, mida mina küsin, on siis, et ma näitan neid tehisaruprogramme ka kohe, aga et kui me vaatame tehisaru, siis kui sarnane on tehisaru meie mõistusele? Teiseks, mis on need tehisaru efektid meile ja meie mõistusele? Ja kolmandaks, et kuidas me saame tehisaru paremini kasutada oma mõistuse toetamiseks. Ja et sellest kõigest aru saada, siis vaatame lühidalt üldse, et mis see tehisaru on. Need süsteeme on mitmeid erinevaid. Ma tutvustan nagu ühe näite peal, aga põhimõtteliselt need teised töötavad mingil määral sarnaselt. Ühesõnaga, tehisarusüsteemid lõpuks on sellised võimsad tehisnärvivõrgud, kust siis sisend läheb ühest otsast sisse ja siis ta liigub antud juhul läbi 96 kihi ja tuleb välja. Ja neid tehisarusüsteeme treenitakse siis niimoodi, et neile lihtsalt antakse massiivselt andmeid, ja siis ta peab midagi tegema, midagi väga lihtsalt, näiteks selleks, et treenida süsteemi nagu ChatGPT, millega osad teist on kokku puutunud. Põhimõtteliselt sellele süsteemile anti kogu maailmas olemasolev mõistlik ja ka mitte mõistlik tekst. Ja eesmärk on siis see, et antakse nagu sõna kaupa ja süsteem peab ennustama, mis on selle lause järgmine üksarvik. Algust ütleb valesti. Ta paneb suvaliselt, aga siis, kui teda treenida miljoneid ja miljoneid kordi, siis lõpuks hakkab ta nagu mõistliku asja rääkima. Ja see on see, mida te olete kogenud, kui te olete nende süsteemide kokku puutunud. Eks, et sa küsid talt midagi, sa räägid temaga ja ta annab mõistlike vastuseid. Aga selle taga on põhimõtteliselt see asja, et ta on lihtsalt treenitud miljardite ja miljardite tekstiühingutega ja on pidanud tegema sellist võrdlemisi rumalat ülesannet, nagu lihtsalt ütlema, mis on see järgmine sõna siis, eks. Ja mis on siis mõneti üllatav on see, et selle osati rumala treeningu tulemusena tulevad nii huvitavad süsteemid, millega saab tegelikult vestelda ja kes on proovinud, et vahepeal ajavad täitsa mõistliku juttu. Toome ühe näite. Vahel mulle meeldib küsida küsimusi, mis ei ole kõige tüüpilisemad. Kui kolme kõrvaga inimesele lisada veel kaks kõrva, siis mitu kõrva peaks tal eemaldama, et tast saaks tavaline inimene? Ja tehisaru, ilmselgelt ta mõtleb, et see on päris rumal küsimus ja ütleb ka, et see küsimus näib olevat rohkem mõeldud lõbustusliku mõistatuse või naljana. Tegelikult ei eksisteeri reaalses maailmas inimesi, kellel on kolm kõrva või kellele saab lisada kõrvu. Päris mõistlik, eks? Aga tehisaru järgmine lause
sellele rumalale küsimusele on järgnev. Kui siiski vaatame seda mõistatusena, siis vastus on, et kui kolme kõrvaga inimesele lisada kaks kõrva, siis ta ongi juba tavaline inimene. Sest tavalisel inimesel on kaks kõrva. Seega pole vaja ühtegi kõrva eemaldada. Ja siin te näete just seda, et ta väga sujuvalt vastab, väga ilusasti vastab selgelt, aga mida te peate arvestama, kui te olete tudengid või kasutate seda süsteemi, on see, et need tehisarusüsteemid vajavad vahel või siis tihti udu. Ja kui neid lihtsalt kasutada, siis me vahel ei pane seda üldse tähelegi, sest kõik jutt on nii sorav ja ilus ja võibki mulle jääda, et jah, võibolla tõesti tal on õigus, eks? Aga tegelikult tihti peale tal ei ole õigus. Ja kuidas ta udu ajab, siis ilmnebki see, et see tehisarvusüsteemid, nad ei ole treenitud, vähemalt need, mis meil praegu kätte saadud on, nad ei ole treenitud selleks, et anda korrektset, faktuaalset teavet meile maailma kohta, eks? Vaid nad on treenitudki niimoodi ilusasti täiendama, ilusasti koherentset teksti või pilti looma. Ja siis ühel poolt on see tore, aga teiselt poolt siis, kui me tahame täpset teavet, siis me ei peaks arvama või uskuma, et see süsteem seda annab. Aga üks viis, kuidas seda udu, kogu seda udu vaadata, mis ta genereerib, on öelda, et see on loov. See, mis ta teeb, on loov ja huvitav asi ja see on tegelikult edasiviiv. Ja et sellest natukene paremini aru saada, siis ma tahtsingi rääkida, et mis see loovus on. Ja keda see pikemalt huvitab, siis võib vaadata seda mu viimast raamatut, aga kuna ma lubasin oma tütrele ühe loo rääkida, tütar, kuula nüüd, see on lugu, mis ma lubasin, et ma räägin ühe loo ka, siis see lugu on järgnev, et ma pidasin loengut õpetajatele kuskil keset Eestis mingis kohas ja üldiselt oli tore, rääkisime loovusest, kuidas seda paremini arendada koolis ja edasi. Ja siis üks meessoost õpetaja tagant pingistestab käe. Ja ütleb, no vihan oli minu peale, et mis te räägite siin sellest loovusest, et meil on piisavalt neid halbu muusikaid ja paadialuseid kunstnike, meil on vaja elektrike ja tarkvara loojaid. Ja siis ma ütlesin talle, jah, teil on õigus. Me tõesti tahaksime, et oleks rohkem elektrike, tarkvara loojaid, aga ka elektrikud, tarkvara loojad võiksid olla loovad. Mitte selles suhtes, et te lähete oma tarkvara looja või elektriku juurde, nemad pusivad ja ütlevad, ei õnnestunud, aga siin on luuletus. Mitte selles mõttes, eks? Vaid selles mõttes, et loovus, mis ta on, on see, et igal alal, üks kõik mis alal väljendub loovus selles, et me teeme uusi asju, me tuleme uute lahenduste peale. Seega, kui elektrik teeb mingit, tavaliselt on, teed mingis vanas majas mingit asja, ühendust, siis vahel sul ei õnnestu nende asjade ja nende juppidega, mis sul on. Sul on vaja asju välja mõelda. Meil oli näiteks kodus, siin on teine lugu, meil oli kodus hiljuti või kaks aastat tagasi nüüd juba ehitus, nagu korteris sees ja mina siis kirjutasin seal midagi ja siis kuulan, ehitajad nagu seal teisel pool seina vaidlevad. Mida hea psühholoog siis teeb, lähen seina juurde, panin vist niimoodi selle tassi ka ja kuulan. Ei ole nii, et ehitajad, et mis on loll, siin on nii kirjas või teeme nii. Või tead, tõesti arvutasid selle üle, et vaata, me ei saa seda niimoodi lahendada, peame siin teistmoodi tegema. Loo mõte on see, et loovus igal alal võib väljenduda matemaatikas, teaduses, kunstis, otse loomulikult, ehituses, igal pool. Loovus on see, kui me kombineerime tükke ja teeme mingisuguseid uusi lahendusi. Näks. Ja selles valguses peame me nagu üritama ka aru saada, et kuivõrd loov siis on tehisaru. Ja kes on temaga ringi mänginud, proovinud asju, siis näeb, et ta tihti peale suudab päris huvitavaid ja lahedad asju, ta suudab tükke hästi kokku panna. Et siin üks näide siis pildi loomisest. Nüüd mõelge selle peale, et on pesukaru, pidulikud riided seljas, torukübar peas,
kepp käes. Pesukorv hoiab käes prügikotti. Ülimaal mingi stiilis. Okei, kujutate, kõigil on pildi, kõigil on pilt, eks? Ja nüüd ülimaal Rembrandti stiilis. Ülimaal Van Goghi stiilis. Ülimaal Picasso stiilis. Et te näete, et see on väga huvitav, et noh, kogu see ülejäänud, me ütleme see kohta prompt, on samasugune, et sa muudad seda ühte sõna seal ja siis ta teeb vastavalt sellele tegelikult selle Picasso või Van Goghi või niimoodi väga tõetruult, eks. Et see, kui me siin niimoodi vaatame, siis ta nagu näib, et see on tõesti nagu loovuse moodi. Suudab uusi asju teha, suudab tükke kombineerida mingiks uueks asjaks, eks. Nüüd, et ei jääks valet mulje, et need pildigeneraatorid on alati ideaalsed, siis ma tahaksin tuua ka mõned näited. Need näited on kogutud mu kursuse raames. Noh, neid on palju, ma võiksin terve loengu nendega veeta. Aga kus mul siis tudengite ülesanne on nagu leida vigu nendes tehisaru pildigeneraatorites ja siis tuleb igasugu asju. Näiteks, kujutage ette nüüd, et teile, noh, mitte kõik siin ei ole ideaalsed joonistajad, aga teile antakse ülesanne, et naine näitab 5 näppu. Noh, naise joonistamine võiks olla keerukas, eks? Aga 5 näppu joonistamine, kõik saaksid hakkama. Noh, mitte noh, ideaalse käe, aga kõik me teeksime 5 näppu, eks? Aga tehisarusüsteemid on süstemaatiliselt halvad selles. Et noh, kui me hakkame vaatama neid käsi, siis noh, ei saa just öelda, et nad on ideaalsed. On ju, et muidugi ma olen kefa lugeja, aga mulle ei tundu, et siin on 5 näppu. Ma ei taha isegi kommenteerida, mis asi see on. Kui me hakkame vaatama, see alguses näib normaalne, aga siis siin ka tegelikult noh, ei ole päris 5 näppu. Ja jällegi, noh, et see kombinatsioon on imelik. Ja selle me tegime eemine aasta, et siin üks tudeng, see on pilt eemisest aastast. Ma mõtlesin, et selleks aastaks on kõik korras. Ja no ei olnud, et mõtleme, noh, jällegi, et kui ma annaks oma tütrele ülesande joonistada inimese varbad, siis on täiesti kindel, et seal oleks 5 varvast ühel jalal, eks? Ja mis siin on, noh, kas see on loov? Ja see loo mõte on see, et tegelikult see tehisarud on väga äge, ta kombineerib asju ägedalt, aga tal ei ole sellist süstemaatilist teadmist või aru saama. Jällegi, et ta täiendab ilusasti teksti hästi, või pilti hästi koherentselt enda arvates, aga ta ei kasuta mingid reegleid süsteemset, struktuurset teadmist maailma kohta, eks? Ja ma toon viimase näite ka, mis on illustratsioon sellest, on see, et kui talle öelda midagi, et tee mingi arv midagi, noh, siin on lihtsalt õunad, siis ta ka ei saa sellega tihti peale hakkama. Et seda oleme ka väga palju proovinud, noh, põhimõtteliselt juhuslikult ta saab vahel hakkama, aga nagu see on täitsa nagu suvaline. Noh, siin, noh see on ka näha, et see on kaugel kuuest, eks? Ja nii et, mis need näited näitavad, et tegelikult nagu tehis aru, nagu tegelikult ta ei saa aru, ta lihtsalt on, need on süsteemid, mis suudavad sujuvalt täiendada seda pilti niimoodi luua, nii et kõik sobiks oma vahel nagu kokku, aga jah, et tal ei ole sellist täpselt aru saama sellest, et mis on numbrid, mida tähendab 5 või 6 või mitu varvast on või näiteks siin üks näide, mida ma ei pannud slaidile, on see, et jällegi, kui me mõtleme, milliseid malelaudad on piltidel näinud, siis malelauad on alati 8x8. Nii et võime öelda, et 99,9% treeningmaterjalist süsteemi sisse on läinud 8x8 malelauad, samamoodi nagu on läinud 5 sõrmelised peamiste nii, eks? Aga nüüd, kui ta lasta genereerida malelauda, siis ka ta ei saa sellega hakkama, et ta teeb suvalise numbri neid ruute ja vahel on, näed, et 2 valget on kõrvuti näiteks ja midagi taolist. No, tal ei ole süsteemselt aru saama maailmast.
sellegi poolest jällegi, kui me tuleme tagasi loovuse juurde, siis isegi kui sul ei ole seda täielikku süsteemi ja struktuuri, no loovust võiks ju siis teha nagu selles suhtes, et osa, võibolla suur osa loovusest ongi ju nende süsteemide, struktuuridega mängimine, nende vabaks võtmine, eks? Ja kahtlemata on tehtud tehisaru abil nagu väga fantastilist kunsti. No siin võiks selle terve loengu lihtsalt näiteid tuua. Ma toon kaks näidet. Et kui te seda pilti vaatate, esiteks ma loodan, et see pilt tundub teile äge. Ja siis kui te hakkate aru saama, siis te saate aru, et tal on nagu see spiraal on tal, eks, on sinna sisse loodud. Ja see programm on siis loodud kasutades neid tehisaruprogramme, mida me kõik oleme kasutanud võibolla Tolly või antud juhul, see on Stable Diffusioniga tehtud, aga siis see kasutaja, kes selle postitas, ta pani sellele programmile juurde ühe teise vidina ka, mida on nii-öelda ControlNet, ja selle abil ta sai juhtida seda generaatorit selles niimoodi, et see kõik oleks spiraalne, eks? Ja veel üks näide samalt kasutajalt, jällegi pilt on nagu pilteks, kõik töötab, aga samast me näeme seda ruudustiku struktuuri ja ma usun, et enamik teist ütleb, et okei, no võibolla see ei ole mingi maailma tippkunst, aga see on huvitav vähemalt. Ja miks ma selle näite just valisin oligi, et see on mingi Redditi kasutaja, kes lihtsalt kombineeris erinevaid süsteeme, tegi nii-öelda pulli, aga tegelikult ta lõi läbi selle terve uue nagu kunstivoolu, et praegu on internet tänaseks päevaks täis seda ja see oli üli kiiresti käis, et ta postitas selle võibolla kuu aega tagasi, võibolla paar nädalat tagasi ja pärast seda on selline buum olnud, kõik tahavad seda teha, sest see on igal inimesel tehtav. Ma ei võtnud näiteid, aga sa võid näiteks sinna sisse panna mingid sõnad ja nii edasi nagu selle kunsti sisse, et sa saad igasugu asju teha ja neid näiteid on väga palju. Nii siis need tehisaruprogrammid ja nad ei saa osast asjast süstemaatiliselt aru, aga loovust nad just kui suudavad teha. Või kas suudavad? See ongi see üks punkt, kus on tähtis nüüd küsida, et kui me neid näiteid näitasin näiteks ja neid jällegi, neid näiteid hästi palju, siis me saame aru, et nende programmidega, nende väljund, võib olla loov, tihti peale on väga loov. Nii teksti väljund, mille abil on kirjutatud raamatuid, kui selle pildigeneraatori väljund, mille abil on tehtud neid pilte. See on loov, väljund on loov. Aga minu jaoks üks peamine küsimus on see, et okei, väljund on loov, aga see protsess seal sees, kuivõrd see nagu erineb, kuivõrd see on teistmoodi. Ja see küsimus on mind siis nüüd siin viimased aastat kummitanud oma raamatus ka jõudsin selle küsimuseni. Ja pean mõneti ütlema, et nagu selline psühholoogia teadus on natukene nagu jänni jäänud sellega või ta alles nüüd ma leidsin nagu esimesed sellised head vastused või selgitused, mis see vahe nendel on. Eks? Ja tegelikult see tõttu oli väga tore, kui üks artist, ütleme, kunstnik artist, nagu tegelikult minu arvates nagu väga õigesti selle vahe sõnastas. Ja osad teist teavad, teda on tema laule kuulanud, see on laulja Nick Cave. Ja kui ChatGPT tuli eelmise aasta lõpus, siis umbes, ma arvan, selle aasta alguses keegi Nick Cave'i fännidest kasutas seda ChatGPT'd, nagu võibolla mõni teist on kasutanud, et kirjuta mulle laulu sõnad, ja pani siis Nick Cave'i stiilis. Nii, ja saatis selle kirja Nick Cave'ile. Ja mida Nick Cave ütles, oli minu mõttes väga õige. Esiteks ta ütles, et tubli poiss, aga. Ja siis see, mis ta aga järele oli õige. Ta ütles, et vaata, programmid nagu ChatGPT, isegi kui nad suudavad teha sarnast asja, siis vahe on selles, et nende sees ei toimu mitte midagi. Nende sees ei ole kogemust. Nende sees on tühjus. Nad lihtsalt ei eksisteeri, neil ei ole sellist sisemaailma. Ja loovus, päris loovus,
on alati seotud ka selle sisemaailma avaldamisega, eks? Ja see ongi noh, minu jaoks tõesti üks tähtis punkt, mille nii nagu nüüd on ka psühholoogiateadlased jõudnud, aga tegelikult see Nick Cave selle sõnastas esimesena minu teada väga ilusasti. Ja mõte on siis selles, et need süsteemid, mida ma olen näidanud, nad suudavad väga hästi kombineerida erinevaid teadmisi, sünteesida, genereerida nende teadmiste põhjal, mis neil on, aga kui me uurime neid süsteeme, mis nende sees toimub, mäletate, siin oli see nii-öelda närvivõrk, kus olid need roosad, need blokideks, siis sel hetkel, kui teie talt midagi ei küsi, siis tema sees midagi ei toimu. Kui mina nüüd lõpetaksin siin, teeksin pausi minuta aega, ütleksin kõik olema lihtsalt rahulikult, vaikselt, siis just kui ka teile keegi midagi, mingit udu ei aja siit teest, just kui ka midagi ei toimu, aga te teate täpselt, toimub küll, toimub küll. Esiteks, kui me vaatame aiu, täna ei tee, ei pane elektrooda aiu, aga kui vaataks, siis me näeksime, et aju on siis nii-öelda vaikeolekus, kohati isegi aktiivsemeks. Ja teiseks, noh, mida te ise kogete, on see, et kui sa oled niisama, siis tulevad igasugu mõtted. Ja osa neist on rumalad mõtted, aga mõtted. Ja mõni üksik neist on hea mõte. Aga ta tuleb nagu meie sees kogu aeg midagi käib. Ja see on oluline erinevus, mida me tänapäevani nagu ajuteaduses ja psühholoogias ka veel hästi ei mõista, et mis selle tähtsus on. Sest kui sa ütled selle välja, see kõlab nii lihtsalt või triviaalselt, mis erinevus on. Aga tegelikult ma ise viimastel aastatel olen mõelnud, et see on kõige olulisem erinevus. Me peame seda paremini mõistma, et kuidas inimese seest tulevad need asjad. Ja et kahtlemata, kui me räägime loovusest, siis see on tähtis. Ja toome ühe konkreetse näite ka, ne jällegi neid näiteid võib valida palju, aga valisin Arvo Pärdi, sest ta on lihtsalt väga hea näide. Kõik te teate, et Arvo Pärt oli juba noorelt ja nagu 30-selt, 40-selt nagu hinnatud helilooja, eks? Ja mida helilooja teeb, on see, et ta muidugi ta kombineerib erinevaid teadmisi, erinevaid tükke, mis tal on, teeb uut muusikat. No, see, et sa kombineerid tükke, tead, mida teised on teinud, võtad neid mingid inspiratsiooni, see on see välimine loovus, kus sa nii-öelda ehitad legot, ehitad loovuse lego. Aga, mis Arvo Pärdi puhul on väga selge ja erinev, on see, et siis ta jõudis oma kriisiaastatesse 60-te lõpus, kus ta, või 60-te keskel, no seal, kus ta tundis, et ehkki ta on edukas helilooja, siis ta tahab teha midagi teistmoodi. Ta tunneb, tal on see tunne, et tal on vajadus mingit uut muusikat teha teistmoodi. Ta on selle kohta öelnud, et tunne oli nagu see muusika, mida ma tahan, on selle mäe taga. Ma pean kuidagi sellest mäest läbi saama, eks? Kes teist on tegelenud loovusega, siis teab, kui raskes on. Aga jällegi, loovus laias mõttes, see võib olla ka teaduses ükskõik, et sa üritad mingist keerukast probleemist jagu saada. Ja siis, sa ei tea, kuidas seda teha. Keegi pole seda varem teinud. Sa ei tea. Aga sul on sees see tunne, et sa tahad seda teha. Ja selle asja mõte on see, et see tunne, et sa tahad, ja see, mis suunas sa tahad minna, et sa üldse tahad, see on see, mis eristab inimesi masinatest. Vähemalt praegu. Ja niis on kaks komponenti. Seesmine, välimine, loovus. See välimist, loomust, midagi taolistest, kiiret kombineerimist suudavad need tehissüsteemid väga hästi. Seda seesmist komponenti praegusel hetkel vähemalt minusuguste teadlast arvates ei ole nendel süsteemidel. Ja võib-olla on see hästi illustreeritud, et see, et need komponendid on ka selles, kuidas siis tegelikult head loojad loovad inimesed tehisarusüsteeme kasutavad. Nimelt, nad võtavad selle tehisarusüsteemi
ja kasutavad teda nagu oma ideede visualiseerimiseks, genereerimiseks, kaasaitamiseks. Nad kasutavad selle välise komponendi jaoks neid tehisarusüsteeme, aga need ideed, see tahe tuleb selle inimese enda poolt. Ja siin on üks ilus näide Jason Alleni poolt. See on üks kunstiteos, mis on ka võitnud mingil kunstivõistlusel nagu auhinna Ameerikas kuskil. Ja noh, muidugi tuli sest pärast palju nagu küsimusi, et kas see on õige, et ta kasutab tehisarusüsteeme, antud juhul Midjourneyt ja nii edasi. Aga noh, asja mõte on selles, et noh, temalt tuli see idee, tema oli see, kes suunas ja noh, kes on neid proovinud, teabki, et ega esimese korraga selline pilt ei tule, sa pead seda muutma, mudima. Noh, tema oli see, kes seda loovust juhtis. Nii. Ma loodan, et on piisavalt pulli saanud. Sest nüüd räägime natuke tõsisematel teemadel. Ja ma mõtlesin, et see tõsisemaste teemade taustaks ma jätan selle pildi, nii et ma slaide praegu rohkem ei vaheta. Aga ma tahan minna sinna teemasse, mida ma ka alguses ütlesin. Eks? Et, no, et me peame küsima, et mis on see efekt selle tehisarusüsteemidel meie mõtlemisele. Ja üks efekt on see, mida me siin näeme, et need inimesed, kes on juba oma loovuse leidnud, oma mõtlemise leidnud, nad suudavad neid kasutada. Aga kujutame ette nüüd inimest. No, see võib olla üliõpilane näiteks, kes ülesande saab õppejõult ja ülesande lahendab, näiteks tehisarvu abil, näiteks ChatGPT abil või millegi muu abil, siis see sisemine komponent just kui tuli sealt õppejõu poolt ja välimine komponent tuleb tehisarvu poolt ja sellele õpilasele või üliõpilasele endale ei jää sel juhul eriti midagi, tühjalt vihud. Eks? Et sa ei saa siis nagu arendada seda oma loovuse mõtlemise arutlemise musklit, kui sa kasutad tehisaru niimoodi. Otse loomulikult see ei ole sugugi nagu üliõpilaste spetsiifiline, ka õpilased võivad niimoodi teha. Ja ka inimesed, kes tööd teevad, eks? Nagu, noh, et me teame juba juhtumeid, kus ongi nagu inimesed, kes on seal turunduse peal näiteks. Noh, et ongi ülemus ütleb, et tee mingi sinne turundusasi, ja siis ta kasutabki seda ChatGPT-d ja asja. Jällegi, ta võib seda mõistlikult ka kasutada, lihtsalt ta kasutab oma ideede nagu arendamiseks, aga on ka neid, kes põhimõtteliselt nagu, ma ei pea ise midagi tegema, ma saan ise, siis noh, mida iganes ta teeb, on ju teha. On ju. Ja see on see probleem, see on see nii-öelda tume külg nendel vahenditel, et on võimalik neid süsteeme kasutades täielikult ise see loovus sealt vahelt ära kaotada. Jällegi tuletan meelde, loodan, kõigil on meeles, et loovus, ma ei pea silmas midagi, mis on mingi kunstivaldkondade asi, vaid see on oskus tulla uute lahenduste peale. Eks? Aga et kui sa kasutad, kui iga kord kasutada seda tehisaru vahendeid, noh, siis sul ei ole endal seda oskust enam, sa ei arenda seda oskust nende uute lahenduste peale tulla. Nii siis, me võime öelda, et tegelikult siin on nagu vähemalt kahte tüüpi inimesi. Ühed on need nagu Jason Allen ja teised näitajad, mis ma näitasin, kes tehisarusüsteemide abil arendavad ennast, kasutavad seda. Aga kui on inimesi, ilmselt mitte siin saalis, aga põhimõtteliselt, noh, me teame neid näiteid, on inimesi, kes tehisaru kasutavad nagu oma töö, oma õppimise, oma asjade ära tegemiseks ja ainult selleks, noh, siis nende vahel hakkavad tekkima sellised käärid, selline intellektuaalne ebavõrdsus, eks. Et ühed arendavad oma mõtlemist ja teised kaotavad seda mõtlemise võimet. Ja tähtis on küsida, et noh, mis seal erinevat on siis nendel kahte tüüpi inimestel? Noh, see on lihtsustuseks, et ainult kaks tüüpi on. Ja neid põhjuseid võib olla mitu, aga üks see faktor, millega ma ise natuke, mille üle ma ise mõelnud olen, on see, et, noh, et kas see inimene selleks hetkeks, kui ta tehisaru programmidega kokku puutub, kas ta on juba avastanud mingisuguse kire,
huvi, asja, mida tema tahab teha. Mingi asja, mis tuleb tema seest. Et tal on huvi, mis on tema jaoks nii tähtis, et ta kasutab seda tehisaru süsteemi siis nagu toetajana ja abimehena, mitte oma ülesannete ära tegemisena. Ja see on see, mida me nagu võib-olla tahaksime, et iga inimene nagu leiab selle huvi enda seest. Eks? Aga see on ka keerukas. No, see on keerukas. Ühel poolt see tõttu, et võib-olla meie praegune haridussüsteem ei toeta nagu maksimaalselt seda oma potentsiaali leidmist. Tulen selle juurde tagasi. Ja teiseks see tõttu, et ega see loomine, jällegi laias mõttes, mõtlemine ja need asja, see on keerukas. See on raske meie ajule, eks? No, ma ei tea, kui palju teie seast on neid, kes on tegelikult nagu sellist loovust teinud või keerukat mõtletööd teinud, aga iga üks, kes on, teab seda. Et sa teed seda, sa tahad seda teha, sa üritad seda teha, sa võtad eesmärgi, et sa tahad teha. Ja siis tuleb vahepeal see mõte, aga no tegelikult täna ei ole hea päev. Tegelikult täna, no tegelikult, ma olen väsinud, et mul on need e-mailid vaja vastata ja või koolitööd teha ja ma lihtsalt, noh, jah. Ja noh, kellel nii on, ärge muretsege, mul on ka kõikidel loovatel inimestel on neid hetki, eks. Probleem on siis, kui see iga päev niimoodi läheb. Ja on inimesi, kellel see nii läheb. Et ta võtab selle eesmärgi, aga siis on iga päev võimalik seda edasi lükata. Et oma eelmises raamatus ma kirjutan ka seda, et mul on näide ühest küllaltki heast sõbrast, kes tõesti on tark, nagu ma ütleksin, et minust nagu palju nutikam. Ja siis ma nägin tema nii-öelda to-do-listis, et kirjuta raamat. Aga ma teadsin, et ta ei tee seda, sest raamat on mingi asi, noh, kes teist on kirjutanud, see võtab kaks-kolm aastat, et kirjutada head raamatut. Ja see on see probleem, et sa, kui sa hakkad seda tegema, see on raske ja see on nii lihtne, nagu nii ajul teki sinna mõte, et no jah, ma võin homme ka alustada. Teen homme, mis vahe? Ja siis iga päev niimoodi läheb, eks? Et loovus on raske ja see on see üks probleem, mis meil on. Ja mis tõttu, kui nüüd inimene ei ole avastanud enda seda tahet või ta ei tea, et tal üldse see võimalik on, siis on nii lihtne, et kõik teate seda. Nii lihtne on kaduda nagu lihtsalt sinna e-mailidesse, erinevatesse uudistesse, TikToki ja nii edasi. Lõputult võimalus on, kuhu sa võid kaduda ja kuhu sind tõmmatakse. Ja sel juhul on tehisaru mitte lahendus, vaid probleem, sellepärast, et nüüd kui inimene, ta veel ei suuda oma tööd niimoodi juhtida, ta ei tunne seda sisemist komponenti, siis on nii lihtne nagu see, et sa kuidagi kaotad aja ja siis sa ei jõua ja lõpuks teed tehisaru abil, ühesõnaga, teeme siis liialdused, et kui muidu inimene oleks olnud 5 tundi TikTokis ja siis teinud tund aega kodutööd, siis nüüd on 6 tundi TikTokis ja teeb kodutöö tehisaru abil. See on võimalus. Jällegi, ma ei ütle, et keegi siit ruumist niimoodi teeb. Võib-olla mõni ikka teeb, kui siin naerdi. Ma käin hästi palju, käin ju koolides, on ju. Ja koolides ikkagi nagu õpilased, nad vahel tulevad, noh, isegi vahel niimoodi tõstavad käe ja ütlevad, et mina olen nagu 7-8 tundi päevas TikTokis. Noh, et ma tean, et neid inimesi on, et see ei ole nagu sugugi liialdus kahjuks. Nii. Ja see üks põhjus, miks siis ma koolides üldse käin ja nendest teemadest räägin, ongi see, et ma mõtlen laste peale, mitmetel põhjusteleks ja lapsed on nii, et tihti nad ei ole veel oma seda huvi või kirge või asja või teemat leidnud. Ja kui nüüd nemad on üle ujutatud nende igasugu infokildude poolt, sotsiaalmeedia poolt, mängude poolt, siis neil on raskem leida see oma huvi ja on lihtsam minna seda teed, et ma lihtsalt nagu kasutan seda tehisaru, et oma koolitöö näiteks ära teha, mis on raske, eks? Nii et see põhimõtteliselt tehisaru kasutatuna niimoodi võib loovusele väga ka vastu töötada.
No, miks me peaks sellest hoolima? No, võib-olla siin publiku ees ei ole seda küsimust vaja esitada, et kõik on targad inimesed ja saavad aru, et see, et me nagu oma mõtlemist arendame ja hoiame, et see on nagu väärtus. Et see on üks väärtus, mida me tahame ka Eestis hoida. Eks? Et, no, võib-olla seda ei pea pikalt arutama, aga ma võtan ühe natuke teise vaatepunkti, mis võib-olla ei ole nii ilmne. Aga see on see, et kuna tehisaru, nagu ma ütlesin, tal ei ole seda seesmist komponenti, siis see seesmise komponendi olemasolu inimesel on nagu kõige tähtsam vahe ka üldiselt, kui me ei räägi ainult loovusest, me räägime lihtsalt nagu inimesest ja tehisarust, see on kõige tähtsam vahe meie vahel, et meil on see seesmine komponent. Ja kui me jälgime meediat, vaatame filme, siis tundub, et põhiprobleem on see, et tehisaru saab targemaks ja tuleb meile järgi. Jaa, ta saab targemaks tõesti, aga peamine efekt, mis tal võib olla, on see, et ta tegelikult muudab meid rumalamaks. Eks? Et me ei peaks kartma mitte tehisaru, vaid loomulikku lollust. Loomulikku lollust sellegi selles mõttes, et kui inimene, noh, ta ei suuda enam oma valikuid teha nii-öelda oma sisemise kompassi pealt, tal ei ole huvisid, tal ei ole neid oma tahet mõtteid, vaid ta on kontrollitud igasugu välismaailma vidinate poolt ja tehisaru, noh, mõtleb nii-öelda tehisaru abil, siis ta lihtsalt seda sisemist komponenti vähendab ja see teeb meid võrdsemaks tehisaruga, eks? Et selleks, et olla inimesed, peame me seda vahet hoidma. Mida siis teha? Ma arvan, et ega siin ei ole, mina olen teadlasena ja kunagi, ma ei ole müügimees, ma ei ütle, et mul on lahendused. Eks? See ei ole see, mida ma teen, vaid ma lihtsalt kutsun inimesi mõtlema, keda rohkem huvitab, siis see tõesti on teema, mis on vaja läbi mõelda Eestis ja maailmas, et kuidas me selle probleemiga, mida ma siin täna olen esitanud, nagu kuidas me sellega toime tuleme ja mida me üldse peaks sellega tegema. Eks? Aga üks koht kindlasti, kus tasub nagu oma ressursse panna ja kus tasub selle probleemi üle mõelda, on haridussüsteem. Ja võib-olla mitte niivõrd ülikool, kuigi kuna ma olen täna ülikoolis, siis pärast võime sel teemal ka arutleda, no, kuidas teie tunnete, et ülikoolis saaks seda paremini kasutada. Aga eelkõige nagu kool ja väiksemad õpilased. Sest see üks viis seda vaadata on see, et kui inimene tuleb koolist välja, ta on 18-19 ja ta ei ole oma sisemist komponenti absoluutselt leidnud, no siis on väga palju raskem seda leida. Osad leiavad ja seda on võimalik leida, aga see on raskem leida. Et kool tegelikult võiks olla see koht, mille peamine eesmärk on nagu aidata leida õpilasel see, et mis suunas tema tahab minna, kes ta on, mida talle meeldib õppida, kuidas ta saaks teadmisi juurde, kuidas tehisaru kasutada oma aju arendamiseks ja nii edasi. Et kõik need asjad võiksid olla need, mida kool tegelikult õpetab. Ja kooli nagu see, no, probleem on see, et kui me mõtleme, siis kool tavaliselt ta nagu, no, ta ei arenda seda. Eks? Ja see on selline kulunud ütlus, et kool tapab loovuse, ma seda võib-olla nagu sellesse pikalt ei lähe sisse, aga noh, kahtlemata nagu, me võime teistpidi öelda, et kahtlemata ei ole nii, et kool soodustab loovust, eks see on. Ja teine asi, mis see probleem on või miks ma arvan, et kooli tuleb keskenduda, on see, et noh, otse loomulikult koolis on õpilased, kelle jaoks on nii lihtne minna seda teed, et sa selle õpetaja antud ülesande teed ära siis tehisaruga. Jällegi see on midagi, mida ma olen rääkinud õpilastega, siis kui õpetajad veel ei ole sinna saali tulnud, siis ma arutan õpilastega ja nad kasutavad seda süsteemi, eks, just täpselt sellel eesmärgil. Nad ei ole süüdi selles, eks? Neil ei ole keegi ju neid asju selgitanud, mida ma täna siin räägin. Nad ei saa aru sellest, et tegelikult see, noh, et nad siis ei treeni oma seda loovuse ja mõtlemise, arutlemise musklit, eks? Aga see on midagi, millega me peame tegelema. Ja siis nagu konkreetsed asjad, mida teha, ongi see, et nagu esiteks, et õpetajad kõik võiksid teada, et need tehisarusüsteemid on olemas, et neid kasutatakse,
ja et kodutöid saab nende abil ära teha. Eks? No see on see, millega me oleme, oleme tegelenud selle teadmise nagu laiali viimisega. See on esimene asi. Ja teine asi, ma arvan, et nagu me tahame, nagu, et haridussüsteemis nagu paar asja nagu üldiselt muutuksid. Et üks asi on see, et me tahaksime, et haridussüsteem võimaldaks rohkem seda, et inimesed, nagu lapsed, õpilased, pakuvad nagu erinevat tüüpi vastuseid. Et ei ole nagu alati nii, et nagu igal küsimusel peab olema üks õige vastus. Selge, 2+2=4, eks? Sellega me ei vaidle, aga kui me lähme ka matemaatikas keerulisemaks või füüsikas, siis seal on alati tegelikult on mitmeid lahendusi, kuidas sa võid seda ülesannet lahendada. Eks? Ja selle asemel, et trillida ühte vastust, soodustaks loovust ja mõtlemist see, kui me alati nagu üritame vaadata neid mitmeid perspektiive, kuidas sina lahendasid, kuidas tema lahendas. Igast tunnist peaks tegelikult osa sellesse minema, et me nagu õpetaja nagu aktiivselt arutab läbi, mis need erinevad lahendusviisid on. Ja no, sellest võiks pikemalt rääkida, aga ma pigem üritan lõpuni jõuda. Jätame selle siin pooleli ja ütlen, et teine või kolmas. Kaotasin. Näed, nagu tehisarusüsteem ka ei suuda lugeda. Eks? aga no, esimene oli see, et õpetajad peaksid olema informeeritud. Teine on see, et tegelikult me peaksime nagu soodustama seda, et nagu õpilased nagu otsivad erinevaid lahendusi, et see on tähtis nagu selleks, et näha, et on erinevad perspektiivid, erinevad viisid, kuidas asja lahendada, et see on väga tähtis mõtlemise jaoks. Ja kolmas aspekt on see, et, noh, neid aspekte on veel muidugi, kolmas, mida ma siin esile toon, on see, et tegelikult me tahame soodustada küsimuste küsimist. Ma ei tea, kuidas teil ülikoolis on, võite kommenteerida, eks? Kui mina loenguid annan, noh, siis ega üliõpilastel on ka maru vähe küsimus. Ja ma olen tõesti, siin oli üks ilus nädal, see tõesti ilus nädal, sellest, kus ma käisin, rääkisin 3. kuni 6. klassi lastele, siis rääkisin 7. kuni 9. klassi lastele, siis rääkisin gümnaasiumi lastele, siis andsin loengut ülikoolis ja lõpuks rääkisin õpetajatele. Ühe nädalaga. Ja siis oligi nii, et 3. kuni 6. klass, no, ma ei jõudnud ära vastata. Küsimused ajust, kujutage ette, nagu lapsed küsivad ajukohta ja mitte nii, et mingid küsimused on rumalad, vaid no, huvitavad küsimused. Ja siis midagi pole teha. See küsimuste ärv järjest vähenes. Tuletan meelde, et viimased olid õpetajad, kellele ma siin sinna. Kahjuks. Et, see on näide sellest, et see lastel tegelikult on nii palju küsimusi, et oskavad küsimusi küsida, aga kuhugi see kaob. Ja see on üks asi, mida ka õpetaja saab teha. Jällegi, et sa tunnist nagu paar minutit jätad sinna, et kas teil on küsimusi. Ja tähtis asi on see, et mitte, et kas teil on küsimusi. Okei, okay, ja lähed edasi, vaid sa jätadki selle pausi. Ja mina oma loengutest on niimoodi, et ma seal poole peal, no täna ei teinud täna lühem loeng, aga no, me kohe jõuame sinna. Poole peal ma lihtsalt jään, nagu lõpetan teema ära ja ütlen, et kas on küsimusi. Ja no, kõik teavad, et me põhimõtteliselt istume kas 2-3 minutit niisama või siis me küsime midagi. Eks? Nagu, sest inimestel, noh, neil on kuidagi selle oskuse küsida nagu kaotanud selle koolide käigus. Ja nüüd siis aktiivselt üritame mõne kooliga koostöös nagu seda teha, et nagu õpilastes nagu seda küsimuste küsimist julgustada. Nii et need olid sellised väiksed kolm näidet, mida tegelikult saaks ja tuleks teha selle tehisaru valguses. Ja tulles nüüd tagasi algusesse ja võttes selle kõik kokku, mis ma olen teile siin rääkinud, siis no, esimene asja, mida mina uurin, on see, nagu ma ütlesin, et mis on see erinevus inimmõistuse pärisaru ja tehisaru vahel. Ja ma tahan, et teile meelde jääks on see, et see seesmine komponent, sisemine komponent on erinev. Et iga kord, ma ei tea, kas te, ma tassin, et iga kord, kui te pausi teete ja lihtsalt olete, aga kas te üldse teete pausi ja olete lihtsalt või? Ma loodan, et üks mõte võiks olla veel, et nagu te teeksite vahel neid pause, kus te nagu lihtsalt olete, ei ole telefonis, ei tee midagi, ei scrolli uudiseid, ei vasta, ei lihtsalt olete. Siis see, et selles olukorras tuleb mingisuguseid, ükskõik milliseid mõtteid, see on märk sellest, et olete inimene. Tähtis märk.
Ja see on tähtis erinevus praeguste tehisaru süsteemide ja inimmõistuse vahel. Teine küsimus oli, mis efekti omab tehisaru inimmõistusele? Ja siin ma loodan, et te nägite, et jällegi, see ei ole ainult nii, et ainult halb. Ja see ei ole nii, et kindlasti kõigil läheb super hästi. Ei, see ongi see nüants on tähtis. Et on inimesed, jällegi, tore, et mul see pilt siin veel on, see Jason Allen, eks, kes kasutavad tehisaru süsteeme oma mõtlemise arendamiseks ja teie saate ka kasutada. Näiteks teil on ju mingi asi ülikoolis jääb segaseks, te lähete ja lihtsalt küsite sellelt süsteemilt. Ta on nagu teener, kes alati vastab, vahel ajab pada, eks, kui kõrvade kohta küsida. Aga et ta vastab ja tema abil saab nagu enda teadmisi parandada, on ju. Aga kui on inimesi, ja me teame, et neid inimesi on, kes nagu kasutavad tehisaru, et oma tööd enda eest ära teha, ükskõik kas koolis, ülikoolis või tööl, no siis nemad saavad kahju tehisarust. Nad ei arenda üldse oma mõtlemise musklid, nad saavad kahju. Eks? Ja kolmandaks, et kuidas peaks siis kasutama siis, või mida me peaks tegema, ongi siis see, et tegelikult paljud teist juba kasutavad seda mõistlikult. Sa kasutad seda enda aju arendamiseks, enda aju täiendamiseks. Aga see mõte, mis ma tahtsin jätta, on see, et nagu me peaksime aktiivselt nagu riigina, ühiskonnana suunama seda, et mida me seal koolis teeme. Et me ei saa tänasel päeval tehisaru valguses edasi minna samamoodi, nagu me oleme läinud, vaid õpilased, nad peavad, me peame juhtima neid selle, et nad ise mõtleksid ja avastaksid selle seesimise komponendi, mis teeb neid inimeseks. Eks? See on see, mida peab tegema. Me ei tea, kuidas täpselt seda teha. See on okei. Mina olen teadlane. Minu jaoks see, et ma mingid asju ei tea, see ongi osa minu tööst. Eks? Aga me peame ühiskonnast seda proovima. Ja siis ma tõin mõned näited, mida saaks teha. Näiteks see, et me õpetame lapsi küsimusi küsima. Ja see on see koht, kus mina ütlen, et aitäh ja kas teil on küsimusi? Mõned käed tõusevad juba. Mikrofon vist tuleb ka. Ja aitäh. Kuidas te suhtute sellistes AI-tarkvaratesse nagu Red Menta näiteks, mis aitab õpetajatel õppematerjale genereerida? Ja et see on üks valdkond, mida ma ei käsitlenud, see ka väga hea küsimus. Et otse loomulikult, peaksid minema sinna sellesse punkti, kus inimene, näiteks õpetaja, ta saab oma töös kasu sellest. See on see eesmärk ja selles suhtes see on see, mida me oleme läbivalt ka öelnud oma esinemistes ja videodes õpetajatele. Olen öelnud, et nagu peaks kasutama selliseid süsteeme. Üks asi, mis on nagu natukene tüüt, on muidugi, et sellest on tehtunud suur business. On ju. Et nagu on programmid, mida sa pead nagu alla laadima või maksma millegi enda eest, et neid kasutada. Tegelikult selle tavalise tasuta ChatGPT-ga saab ka paljusid asju teha. Et me oleme mitmetel koolitustel nagu neid asju ise proovinud ja näinud, et nagu õpetaja võib tõesti... Jällegi see mõte on see, et see programm on nagu teener. Et ta nagu, sa küsitad näiteks, et kuidas ma saan 7. klassi õpilaste jaoks selgitada seda või toda teemat. Ja siis ta toob sulle mingid asjad. Ja see tähtis asja on, sa saad aru, okei, see ei olnud päris see, mis ma tahan. Ja siis ta ütled talle täpselt, et vaata, mulle tundub, et minu klassis nagu see näide ei tööta, et mul on rohkem poisse kui tüdrukuid. Kas saad tuua mingi näite, mis nagu sobiks paremini 7. klassi poistele? Ja siis ütleb kenasti, jah, hea meelega. Nagu teener tõesti, ja ta teeb seda. Ja ma seega, kui teie hulgas on õpetaja, siis ma julgustan seda süsteemi tõesti proovima. Esiteks selleks, nagu ma ütlesin, et natukene oma kodutöid sealt läbi lasta. Et pole mõtet anda kodutööd, nagu, mille õpilased saavad teha ära selle programmi abil, sest osa neist teevad ja meil ei ole võimalik seda tuvastada praegusel hetkel. Ja, aga teiseks ka tõesti nagu see, mida teie küsite, et tasub nagu oma... Teil kukkus siin pliiats. Tasub kasutada nagu selleks, et oma ülesandeid paremaks teha. Seda näiteks mõelda, et tahaksin anda mingi näite, nagu elulise näite jällegi, et küsida lihtsalt ja temaga nagu suhelda, et selleks, et paremini õpetada.
No väga hea, juba ületate selle õpetajate küsimuste arvu seal. No nii, väga põnev loeng. Selline küsimus, et kas on mõistlik hoida last teatud vanuseni üldse eemal mingist kokkupuutest tehisaruga, et ta ei satuks selle tehisaru süstla otsa? Jaa, süstla, see on päris karm. Ei, väga õige küsimus, aga mõnes mõttes mõtlen, et see probleem isegi rohkem on see, nagu nutiseadmed on nagu isegi rohkem probleem tihti peale. Ma ei hakka sellest pikemalt rääkima, aga mõtlen see, et rusika reegel, mis mina alati annan, on see, et nutiseadet võib kasutada näiteks joonistamiseks, programmeerimiseks, aga et laps seda suudaks, ta peabki esiteks olema leidnud selle oma sisemise komponenti, mingi huvi on ju, et üldse ütlebki, et oo, see on töö vähend, ma kasutan seda nagu siis joonistamiseks näiteks. Ja tehisaru on natuke lihtsalt nagu tase kõrgem, eks, aga põhimõtteliselt see sama kehtib. Et tehisaruga ka nagu siis, kui õppilasel lapsel on huvi mingi asja vastu, mida ta saab sealt õppida, on ju, siis võib ta kokku puutuda nendega. Aga jah, et kui te saate aru nüüd õpetajana või lapsevanemana, et see põhihuvi nagu lapsel on see, et tegelikult siis oma kodu üles on ära teha, siis otse loomulikult, nii pea kui ta selle harjumuse kätte saab, on seda palju raskem nagu välja harjutada. Seega jah, et me ei saa ühiskonna otse loomulikult neid asju nagu piirata või ma ütlen, see vahel on pikem teema, aga ma räägisin, et lähen sinna sisse täielikult, aga et kui ma räägin, olen rääkinud palju nutiseadmetest, siis vahel on see näide on see, et nagu me kaitseme oma lapsi nagu tubaka, alkoholi, narkootikumide eest. See on see, mida ühiskond teeb. See on normaalne tegevus. Ja küsimus on alati, et kas ja kuivõrd me peaksime lapsi kaitsema ka nende tehnoloogiliste asjade eest, eks? Ja minust on nagu normaalne sel teemal vähemalt nagu seda diskussiooni pidada, sest nagu tänane loeng loodetavasti näitas, siis nagu ei ole nii, et kõik need tehnoloogilised ägedad asjad alati nagu viivad edasi ja on ise automaatselt head. Ei, see sõltub lapsest, see sõltub sellest, mis on tal siin sees juba. Eks? Ja? Isugune küsimus, et kuidas poliitikud võiksid teis arusse suhtuda ja kuivõrd see aitaks neil olla populistid või siis arukamalt oma asju ajada? No jällegi, see täpselt haakub selle eelmisega, eks sellepärast, et me näeme, et see, kas inimene kasutab halvasti või hästi, see sõltub sest inimesest endast. Nii et sõltub natuke, et mis me nagu ühest või teisest poliitikust arvame. Aga otsa loomulikult, et kui ta on populist, siis tehisaru võimaldab olla veelgi ägedam populist, veelgi paremini oma sõnumit nagu sõnastada. Ja üks asi, mis on tõsine ka nagu küberturva probleem, aga keskenduma ainult poliitikale praegu on see, et need tehisaru süsteemid abil on sul võimalik väga kiiresti siis sõnumit nagu mudida nii, et ta oleks sellele sihtgruppile vastav. Et see populist näiteks, ta suudab, kui tal on nüüd see assistent, kes selle süsteemiga hästi ümber käia oskab, ta suudab teha sõnumi, nagu mis on siis üle 75-aastastele meestele, üle 75-aastastele naistele, mis on ehitajatele, mis on see sõnum mingisugustele haridustegelastele nii edasi. Et ta suudab palju kiiremini seda jura vabandust väljendusest genereerida. Aga põhimõtteliselt võiks poliitik kasutada seda ka arukalt. Otse loomulikult, sa võiksid sealt küsida, nagu, et kui on varem olnud sellised olukorrad ja on tehtud nii, mis siis on juhtunud. Eks? Ja vahel jällegi taeb natuke utu, aga tihti peale ta annab ka siis toob ajaloost mingeid paralleele analoogiaid, mis on inimese mõtlemise jaoks tähtsad. Eks? Aga jällegi, ja see on üks tänase päeva kõige tähtsamaid sõnumeid. See, kuidas tehisaru nagu kas sa toob kasu või kahju, see sõltub inimesest, mitte tehisarust endast. Tere, olen Darja. Küsimus selline, et Jason Alleni pilti vaadates, see on see väljund. Kas on tehtud mingisuguseid uuringuid või mis te arvate, kas see oli päris kõik, mille nii oleks tema päris aju jõudnud? See nagu see, ma tooks alkeemiku paralleeli Paulo Coelholt, et see viimane ülesanne oli vilatada seda nagu, et lõppfaas ja ta peaks seda lõppfaasi ka ületama. Ja, et siin on, see tehisintellekt on nagu
ta pakub lahendust ja see meie aju, ta ju läheb selle lahendusega kaasa. Ja, noh, et see on nagu, see oli üks näide, aga jah, et nüüd on esimesed sellised head katsed ka, mis on näidanud, et ikkagi nagu, kui sa kasutad otstarbekalt seda süsteemi, sa saad nagu, noh, sa saad oma piire veel natukene nihutada. Noh, ma arvan, et inimesed alati peaksid nagu üritama natukene oma piire nihutada ja ta võimaldab teha asju, mida sa ise võibolla ei oleks suutnud või mille peale see oleks tulnud nii hästi. Et noh, selles suhtes arvuti on samasugune näide, eks vahend, ilma mille ta saab ka luua või näiteks raamatuid kirjutada, aga arvutiga on palju lihtsam, see on palju lihtsam mingit asju toimetada, ümber tõsta. Noh, enne arvutit oli trükimasin, on ju, et nüüd tuleb arvuti, nüüd on juures see tehisaru, eks, et alati nagu aitab neid piire nihutada, et need, kes on loovad inimesed, siis need saavad nagu seda kasutada ja tihti peale jõuavad, võivad jõuda kaugemale, kui nad üksi oleksid jõudnud. Ja see on hea. Aga probleem on just see, nagu see, et noh, sa võid jõuda ka kuskile, kuhu sa ise kas üldse ei taha või sa tegelikult ise midagi ei teinud, eks? Ja seda probleemi nagu trükima sinna puhul ma ei suuda praegu välja mõelda. Nagu. Ja, et tehisaruliselt ta võimendab seda kõike ja teeb, annab selle uue dimensiooni sellele. No, väga hea, te olete juba täitsa seal 7-9. Klass. Nagu. Päris hea, tore. Tere, minul tere. Selline mure. Mure? Et jube igav on täita ülesandeid, mis õppejõud annavad. Tee palun kokkuvõtte, muu kus sa muhulgas ka selgitad ära need ja need mõisted. Et ma olen piisavalt vana ja ma ei jaksa enam käituda nagu kolmanda klassi õpilane. Kuidas tehisaru võiks nüüd siis aidata mul, kas teha neid kokkuvõtteid, et mul jääks muud aega loominguks või võiks muutuda ühiskond õpetamismeetod kuidagi või kuidas sa näed? Olenebki, mis on eesmärk, aga väga hea. No, kas see juba jah. On nagu see tehisaru viinud kuskile suunda, et me nüüd teeksime teistmoodi asju või kuidas jah. Sa näed seda? No see on protsess sellestus, et noh, see ChatGPT nüüd tuli välja eelmise aasta lõpus, laia kasutus Eestis läks ta võibolla märtsis, aprillis ja need asi, et noh, ega siis õppejõud ja õpetajad, kõik ei ole veel kohanenud. Aga nüüd ongi, noh, et üks asi on see, et jah, nagu ma rääkisin, sa saaksid oma tööd ära teha, aga kui sa tegelikult arvad, et see üldiselt on nagu mõtetu asi, mida üldse teha, siis sa peaksid õppejõule ütlema, et te teate, et vaadake, et seda on võimalik nagu tehisaru programmiga ära teha ja te ei tea, kui palju nendest kodustest ülesannetest teil on tehisaru programmiga tehtud, järelikult ei ole tänapäeval enam mõtet neid ülesandeid anda. Eks? Et nagu õppejõu tähelepanu sellele juhtida, sest midagi pole teha. Me oleme küll üritanud väga palju seda teadlikkust tõsta koos ka ministeeriumi inimestega, aga lihtsalt kõigile ei ole ikka kohale jõudnud. Me nad kuidagi ignoreerivad, et noh, ah, mis see ikka mingi tehisaru, ta ei tee nagu neid asju. Aga näidake lihtsalt oma õppejõule. Näidake, et tehisaru abil on võimalik teha ja öelge, et nagu noh, et ta ei tea, kes nendest õpilastest seda tegi, siis ta peaks ise aru saama, et see on tema aja raiskamine, siis hakata nüüd neid lugema. Ja ei ole võimalik praegusel hetkel kuidagi tuvastada, mis on tehisaru tehtud või mis ei ole. Edu teile. Ja tegelikult edu kogu meie haridussüsteemile. Mõtlen, et see on nii tähtis nagu tõsta teadlikkust, nagu, et see on üldse võimalik sinne nende ülesannete ära tegemine, sest sel hetkel nagu õpetaja või õppejõud ise peaks sellel jõudma, et ta ei anna neid koduülesandeid enam. Väga voovitab just need kolm punkti, mis sa mainisid, et mida õpetajad või mis koolis peaks rohkem olema. Et kas ei ole mitte nii, et koolisüsteem natuke dikteerib seda, mida õpetaja tunnis peab tegema, mm-hmm. et kuidas seda mure siis lahendada on see, et rohkem fokuseerid sellele, kuidas õpetaja saaks olla paindlik, et teha sellised koolitusi, et kui õpilased rohkem kaasuvad, et kuidas ma õpetajana näiteks saaksin siis teha nii, et pärast need õpilased saavad selle, noh, nüüd see osa, mis tal jäi tegemata, järgi teha. Jah, et kahtlemata üks probleem ongi, et no lihtne on öelda, et me peaks muutma ja tegema, aga õpetajad ütlevad ka, et ei, ma ei saa ju, on ju, nagu mu õppekava sunnib takka. Ja siin võib vaadata
haridusministeeriumi inimeste poole, eks? Ja nad teavad ka, need inimesed, kellega ma hästi läbi saan, aga need, kes, kellega ma hästi läbi ei saa, nad teavad seda, et mina alati ütlen, et see on, peaks olema okei, et me lõikame ära neljandiku nagu kogu õppekavast. Sest meie eesmärk, eriti tehisaru ajastul, ei saa olla enam, et me tahame 12 aastat neid materjale nagu kindlasti selgeks teha. Sest nagu te näete, noh, ma võiks tehisarult küsida küsimusi koolimaterjali kohta. Ei, koolimaterjali ta valdab väga hästi, eks. Me peame tegema nüüd teisi asju, natukene teisi asju vähemalt. Ja et siis näiteks selle 25% arvelt nagu tegema seda, et õpilased saavad rohkem küsimusi küsida, et nad saavad erinevaid lahendusi pakkuda, et nad saavad nagu teha natukene teist moodi seda, mida ma rääkisin. Ja see viimane punkt on see, et, noh, et kuidas siis neid järele aidata, kes nagu jänne jäävad. Ja see on jälle üks koht, kus siis tegelikult nagu personaliseeritud õppe ja tehisaru põhised programmid võiksid väga kasutulikud olla. Sellest, et kui laps ei saa ikkagi matemaatikas mingitest baasasjadest aru, siis tänapäeval meil on juba programmid, mis suudavad nagu seda teha tegelikult, et nad kodus nagu mänguliselt nagu aitavad neid matemaatika asju selgeks teha või mingisugusteid võõrkeele sõnu omandada. Eks? Et neid programme võiks kasutada nagu selliste just baasasjade järele aitamiseks ja see on see väga hea koht, kus seda teha, et siis klassis oleks rohkem aega nagu proovida neid mõtlemise, arutlemise, loovuse muskleid arendada. Tere! Ma küsin nagu kaks küsimust ühes, hästi kiiresti. Kas teile endale tundub, et see tehisintellekt on selline asja, mis tuli ta jääb. Et kas me peaks nagu selles suhtes, et kui ma küsin nagu loome valdkonnas, et kuna on olnud hästi palju skandaale ja probleeme, et fotokonkurssitel tulevad tööd, mis pärast selgub, et näe, meil oli see tegelikult tehisintellekti filt, eks ju. Et kas me peaks hakkama sellega niimoodi aksepteerima, et me loomegi kunsti vallas, kunstis, kirjanduses, ma ei oska, nagu teaduses, looks kohe valdkonnad, mis on see, et need on märgistatud, et see on tehisintellekt. Ja, et see ongi, noh, nagu ma üritasin öelda, see on väga kiiresti tulnud ja lühidalt öeldes, et ta jääb, et ta ei lähe ära nagu sellest. Ja, et nüüd on esimesed suured nagu kohtukaasused, kus need programmid või nende tegijad on siis kohtusse kaevatud, aga üldiselt on niimoodi, et see nii-öelda tulu, mis nad need programmidelt saavad, on nii võimas, et need väiksed kohtukaasused, noh, põhimõtteliselt need absoluutselt ei häiri, absoluutselt ei ole probleem. Ja siis, noh, ongi, et igas valdkonnas, võib-olla igas riigis natukene seda reguleeritakse erinevalt, et teaduses on küll nii hea, et nagu sa peaksid tegelikult nagu selles artiklis siis märku andma, et kus sa oled seda süsteemi kasutanud ja kuidas tänasel päeval. Just täna siin veel, aga võib-olla kuu aja pärast enam mitte nagu väga hästi teaduses neid kasutada ei saa, sest ta lihtsalt ta ei viita hästi, ta ei tee seda viitamisesse, mida kõik õpilased, üliõpilased siit hästi teavad. Eks seda ta väga hästi ei suuda, aga kuu aja pärast võib olla teistmoodi juba. Ja kunstivaldkonnas heliloomingus peaks see siis ka olema vastavalt kuidagi reguleeritud ja kui üritame midagi nagu paika saada. Eks, ja. Et see on huvitavad ajad, aga keerukad ajad ka. Ja. Tere, Jaan. Sind on alati huvitav kuulata, aita. Huvitav ei ole alati muidugi see kompliment. Aga ma võtan seda kompliment. Aga mina tahtsin küsida, et kuna see fookus üsna on paljuski on hariduse valdkonnale, siis õpilaste motivatsioon on tegelikult, millest sa räägid, eks ole, selles protsessis. Kui palju üldse õpilased on võimelised vastu võtma ja mis ajal nad on võimelised vastu võtma seda vastutust, mis eesmärgi seada, et võib haridussüsteemile etteheiteid teha ja ma saan aru uue riikliku õppekava kontseptsiooni alusel peakski umbes, no mitte päris veerand, aga mingisugune osa tekima just seda valikainete ja kogu selle valiku poolt juurde, aga kui palju õpilased sinu hinnangul vähemalt on ja millal on võimelised seda vastutust vastu võtma? Ja see on väga tähtis küsimus, et selles suhtes, et noh, ongi, et me vahel eeldame õpilastelt liiga palju ja ka üliõpilastelt võib-olla, et nad suudavad kõik asju ise organiseerida, ise läbi mõelda ja nii.
aga teisalt vahel tundub, et me ka nagu eeldame liiga vähe. Et me nagu eeldame, et no, nad on teise klassi lapsed või esimese klassi lapsed, nad ei suuda seda üldse veel. Ja tegelikult nagu, mis, no, see asi on jällegi rohkem nüansirikkam, et me näeme, et võibolla teatud meetodeid kasutades on võimalik nagu, ka esimese klassi lapsi nagu, suunata need asju tegema. Näiteks kahtlemata lapsed on erinevad. On neid lapsi, kes suudavad väga hästi tegelikult juba oma motivatsiooni kasutada ja nii edasi. Et võibolla see kõige tähtsam asi on, et me saame aru, et see on nüansirikkam, et see ei ole nii, et kas kõik suudavad või, või kõik ei suuda ja et me üritame tegeleda nende meetoditega, kuidas seda nagu paremini võimaldada. Ja see on üks minu põhisõnum alati ka, ka teile olnud, on ju, et selle asemel, et nagu raha panna tehnoloogiasse peamiselt, me peaksime rohkem arendama neid nii-öelda mõttetehnoloogiaid või viise, kuidas nagu lapsed saavad nagu juba väiksemast peale nagu seda ei protsess ise juhtida. No, mina ei ütle kunagi, et need asjad on lihtsad. Ma ütlen lihtsalt, et meil Eestis on inimesi, kes on valmis neid teemasid uurima ja me peame neid uurima, eriti nüüd tehisaru valguses, sest see, nagu tänane loeng nagu üritas näidata, on see kõige tähtsam asi. Et see on kõige tähtsam, et me, me leiame oma sisemise selle asja teema, kire, komponendi ja siis aitame nagu väljast kaasa, et minna selles suunas, kuhu me nagu tahame. Ja ma loodan, et kõigil teil, kes siin on, see komponent on olemas või te üritate seda leida. Kõigil, kellel on lapsed, et nad üritavad seda arendada laste puhul, sest jällegi. Luule on midagi elitaarselt eliidile mõeldud nagu võibolla praegu nahkõites Encyclopedia Britannica kellegi riiulis. Jaa, et kahtlemata mingil määral võib nii minna, sellepärast, et nagu te ise ka, kes iganes on olnud YouTube'is, Facebook'is, TikTok'is ja niis näeb, et need soovitusalgoritmid, mida on väga head, on selles, et nad leiavad sulle optimaalset sisu. Aga nüüd, kujuta veel ette, et sa mitte ainult ei pea leidma, vaid sa võid luua seda. Nii-öelda käigu pealt, nii-öelda algoritmi põhjalt sa võid luua seda optimaalset sisu nagu just sinu aju jaoks muusikat, filmi, sarju ja nii edasi. Et, et kahtlemata, no, see on see, kuhu suunas kõik need suured firmad tahavad minna. Ja noh, minu jaoks on see vastumeene, sest see tegelikult on ju nagu meie kontrollimine, eks, nagu selles suhtes, et sa leiad optimaalse viisi, kuidas seda üht või teist aju nagu enda küljes kinni hoida. Ja probleem on selles, et noh, ega midagi sellestus, mida me saame teha. Ainus asi, mida me teha saame, ongi nagu inimeste teadlikust tõsta sellest. See on see põhjus, miks ma käin koolides, räägin, et nagu, et õpilased saaksid aru, et see ei ole nii, et nemad ise vabatahtlikult tahavad TikTokis 6 tundi olla. See ei ole nii, vaid see on see, et see algoritm nagu ta kaaperdab meie aju ja suudab meid seal kinni hoida. Ja see muutub üha võimsamaks nüüd tänu nendele vahenditele ja siis kahtlemata nagu juba praegu on, me näeme seda efekti Eestis vist mitte veel nii väga, aga nagu ingliskeelses maailmas, et nagu see, jah, sul on need tipkirjanikud, kes on superstaarid, keda ikka ostetakse, aga seal vahepeal see hall ala, kus on inimesed, kes tahavad saada heaks kirjanikuks, kes kirjutavad võrdlemis häid asju, nendel on üliraske nüüd. Sellest, et peal on tulnud see suur posu nagu tehis aru abil loodud tekste, raamatuid ja nüüd on üliraske sealt nagu sellest nii-öelda nendest sõkaldest nagu välja pääseda. Et on mingisuguse sellise loovuse keskklassi nagu tahtsin öelda sööb ära, aga parem on vist öelda lämmatab ära. Ja, see on kindlasti probleem. Ja. Ja te antke mulle ka märku, mõned on juba lahkunud, antke mulle märku, kui peaks vaikselt ikkagi lõpetama. Et siin võib-olla mõni üksik küsimus veel, inimesed siin juba lähevad. Ja ma loodan, et ka need, kes lähevad, said midagi siit kaasa. Oli seal veel üks küsimus, jah? Võib-olla teeme nii, et see on viimane. Et küsib väga hea küsimus. Surve! Ma tahtsin küsida, kas ma sain õigesti aru sellest viimasest näitest. Ja. Et kui on palju peale tulnud sellist tehisintellekti keskmist, siis see oleks põhimõtteliselt nagu Hesburger versus siis käsitsi tehtud kotlet, on ju? Jaa, aga ta on võib-olla veel hullem, sellepärast, et
et no et ta justkui võtab nii suure mahu ära sellest, mida me muidu ise teeksime, sest me tunneme, et me ei ole piisavalt head. Aga mitte ainult, vaid selleks kujutage ette, et see ei ole mitte Hesburger, mm-hmm. vaid see on otse sinu maitse meelt tundes, sinu neid nagu sensoreid, mis on need maitseretseptorid. Maitseretseptorite süsteemi tundes on disainitud täpselt see roog, mida sa oleksid kõige rohkem nõus sööma. Ja see et seda on meil võimalik nagu nende näiteks selle muusika puhul või asjade puhul teha nagu, eks? See tähendab siis seda, et üllatusmoment nagu puudub, et arengut ei ole nii suurt tõenäoliselt. Mitte indigimata, no sellest, et see, et kui me vaatame, mis videosid me TikTokis või YouTubeis järgmiseks vaatame, see ei ole nii, et sa vaatad kogu sama, eks? Vaid see algoritmi geniaalsus, kuri geniaalsus, on see, et ta leiab selle õige uue asja, mis on just see, mida sa just praegust, kui tahad vaadateks. Ja mida ma seal vastuses ütlesin, et tehisaru valguses on võimalik neid sisusid luua palju, palju täpsemalt veel just selle jaoks, mida sa praegu nagu tahaksid ja see läbi siis veel rohkem meid nagu niimoodi aheldada. Ja ma küsin, et kui ta teab nii hästi, mida ma tahan ja mulle see meeldib, siis miks see on negatiivne? No täpselt, seda vahel küsib ka mõni õpilane, aga see on nagu see täpselt, miks suitsetaja ei ütle, et laps on, laps suitsetab, et miks tema ema uhkelt ei ütle, oi, minu lapsel on hobi, suitsetamine, miks ta ei ütle seda? No. Miks ta ei ütle? Sellepärast, et need ained, nad teevad seda ebaausalt, eks on ju. Nad kaaperdavad meie aju mõnu võrgustikud. Ja see on see sama see probleem, mis on nagu TikTokil. Miks TikTok? Tal on ebaaus, sellepärast, et ta kaaperdab selle mõnu võrgustiku ja sul on sama võimalik teha ka tehisaru abil. Aga see on väga tähtis küsimus. No sest ma mõtlen, et ma saan aru sellest asjast. Aga siis kui inimesed on küsinud mugest täpselt neid samu küsimusi, mis ma praegu küsisin, siis ma ei oska vastata. Ja siis ma saan aru, et põhimõtteliselt ma peaksin saama või inimene peaks saama neid mõnuretseptoreid kuskilt mujalt kui vahendi kaudu või ma ei saa ikkagi seda... See kõige tähtsam vahe, mida... Tead vastust. Tule räägi siis ees. Teeme nii, et mõtlen see nii ise pool vastust. Et sa mõtle sellisel juhul alati sellele seesmisele ja välimisele komponendile, eks? Ma tahtsin öelda seda, et minu mõelest see vastus peitub selles, et... Inimesel jääb siis kasutamata see otsiv ja avastav potentsiaal, mis meis kõigis on ja sellest tuleneb mõnu tunne, et selle võtab ära kõik see nutimaailm ja kõik, mis sellega kaasneb. Seda ma olen nagu kõrvalt ja minu jaoks see täiesti vastab selle küsimusele. Jaa, ei, see on täitsa hea vastus. See on nagu meie olemuslik. Jaa, et kes pikemalt seda vastust tahab uurides, jah, selles viimases raamatus ma arutan täpselt samamoodi, aga et kui on jällegi, kui on vaja nagu argumenteerida seda nagu vastusena kellelegi lapsele või nii, no siis peab ütlema, et see, et sa väliselt nagu saad kõik selle, mõtle selle peale, kuidas ma räägin nagu 7. klassi lastele, keda absoluutselt miski ei huvita. Ma ütlen neile, et te ei taha, et õpetajad teid kontrollivad. Te ei taha, et lapsevanemad teid kontrollivad. Miks te tahate, et teid kontrollib mingi algoritm? Te ei taha seda. Nad ei ole lihtsalt mitte kunagi aru saanud, et algoritm neid kontrollib. Kui neile öelda, et vaata, sa tegelikult sa võid ise ka mingid asju teha, nagu oma suunas minna, mitte selles suunas, kus TikTok sind näiteks suunab. See on see mõte, et kus tuleb kontroll, kes kontrollib keda ja samamoodi nagu sealt ülevalt ka targasti öeldi, et osad rõõmud jäävad saamata, kui sa saad seda kõike mõnu välismaailmast. Nii et nautige neid sisemisi rõõmusid. Minul oli väga hea meel siin teiega olla. Aitäh paljude küsimuste eest. Aitäh.